Tsiku number 7. Kugwira modabwitsa. Kankhira bwato lako kwakuya. Iwe ndanza kuponyani makoka anu kuli mukole nsomba. Mphunzitsi, ife tagwira ntchito usiku wonse, koma osagwira kanthu. Komabe chifukwa cha mawanuwa, ndiponya makoka. Yakobo! Yohane! Chokani kwa ine Ambuye, ndine munthu wochimwa. Usaope. Tsopano udzakhala msodzi wanu. Kodi zomwe ndifunitsitsa kugwira ndi chiyani? Mchitidwe wa Petro ndi mkhalidwe wake ningalifotokoze bwanji? Kodi Yesu akufuna ndigwire chiyani?